Gesare. Ng'aki ogokong'onta mpaka naboire ng'a nabaibi bantarire makumba. Teba ng'a eng'ina. Ngouta narenge, naki? Motokore? Ee. Yanda. Moutero kwabo, kwabogorire ase kondwani. Yaya ngouta nenge. Oranyore enyomba rende omanyete. Tindi gokorwani, teba. Bono, Eh. embuya mbuya naende nachire koboria riswali erimo. Ah, omosabu chief nabwate amatogo riroche are. Omosabu chief. Amatogo rirondo riaye. Amatogo rirondo eri rigima eribunegete. Matogo taiyo. Bono ebinto tokobeka mochakera mambia ere. Amatobori aya abunegete. Yes. Amatobori taiyo irondo ime abunegete pi. Embura yanyaiyeri. Gose nabanto Aye nembura oroche buna ense, buna omogaso ore tari nembura oroche. Tori- Torigerereti osoro. Aa ni embeo. Okay. Tokorengereria ng'a osoro nabe embeo ere ere amatobori. Tokorengereria bobe. Rirondo eri rigima erire ense, esegi yarwana, rirondo rimosabu chibunda. Mbuya. Motogo naye aye nabo arabere abanto. Karatiga, inki okonya goaka akera mega mega iga bono? Inki okonya goetera mega mega iga? Osoro, Bora ase eng'encho rirondo, otari omong'aini. eriabu. Ntari Bora ase mong'aini eng'encho gento. otari omong'aini. Ntari mong'aini gento ki? Tori Togocha korenda, gokora omong'aini. tori korenda mosacha oo. Karatiga. Nkomorenda, nkomorenda. Hee. Obogima bwane nkorenda bosa nobwa osoro. Ah, eh. Makumba omaete Tiga chinsa nakobore, chinde. tiga nakobore. Chinsa chinde tata kabe straight Moisoni forward. nacha agaboga namasikani amanene sana. Ngagotebia Gesare rende omogaka ogo. Omogaka ogo obeire buna ekerombeta gegocheruka gegocheruka gegocheruka. Akaratiga ao makumba nkomorenda ogosoka gochia namobwati namotebia osoro bono togende Okorenda echoo namobwate, namotebia osoro togende. Echoo goika namanyete buna akora echoo. Ee, na Isikari. isiko igaa namanyete buna agokora. Okay, igo nakwamwancheire? Aa, tari namwancheire. Orende omonto enkoro yake egochandeka. Okay, bono bo- bono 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 aye bono bwata enkoro yago onyesibe bokong'u. Nkwe eh, breaking new. Breaking new iga egoteba iga. Osoro na kemonto barenge rinondo maate, amatobori gabunegete akaera. Inki barabunire amatobori ebori naende oiranerie. Ting'enya gokwana amang'ana amange. Ere mbuya ngokwana, mogoteba inche nomonto omobe. Mogoteba ma o makumba abwate ebitina, makumba akonya gotamera abanto. Amatobori iga abunegete, nki kiabuna? Embe eyio ogokwana teiyo, mbura teiyo yatwa, nki kiabuna amatobori? Nkere na esegi y'abanto aba babere baumeranete koria aroro, nyuma y'amatuko Nkwabanyora, amatambe. nkwabanyora ororo, tindeti konya koribotigwa ebinto bitari bi'ekeene, nkwabanyora, Okay. nkwabanyora ororo. Torochi torochi iga atari kotini. Inche naende osuda yane nanyeire aso nanyerure asore. Orore Inkwanyora ng'a nkemonto nonya na osoro babuna amatobori. Kemonto na osoro buna agokwana iga, igo no nabaumere barosete. Omoro oyo mbwate nacha kobaita Yaani makumba, tiga iga, buna Yeso are igoro. Yaani narosire pi, narosire Yes. namang'ana y'abasacha, Yes. narosire. Yes. Eh? Mpaka inche omonyene nabo na nabo okorosa, Gochia nkobori iga. Nyasaye igo Inche omonyene otararokwana nkobori. ango nchandeke mpaka amakweri. Iga. Tiga ng'irane ekanisa mbe omosista. Yaani narosire, I'm Osista bono, tired. osista bono ngoteba, Narosire. chingaki chia obosista echo nchiarete, Ah, ah. tokonyara. Eh? Tiga ebo, yaani kende gionsi eki, yaani tatiga i- Gesare in short nonya naye nomosacha. Yaani tinteti korora Gesare gento gonke kiri omosacha. nkenyoro kegotomenyete. Nki aye otari korendera mokao? Nki aye otari korendera mokao komorogete ng'a nere mokao? Omorende. Nki otari ko- nki inche ogoteba rinde inde osoro? Nki aye otari korendera mokao? Abaro, ababotwaro timbwati. Onye nabate obotwaro mosibe. Inche nki mbwate ebichanga mbwate ngosiba osoro? Ebichanga mbwate. Aye togosiba mokago oyio atikonya kominyoka, omobere oo okomorura. Tori komoisaneki nyomba, inki otari komokorera? Inki akorigia ase osoro? Bwero, tiga kong'omani, Ah. inche notaka koribotia statement, Mm-mm. Nyuma bono otoraribotie aye kwang'onchokeire, inki gwakora? bono gogontindia, Eh, mm-mm. Aye buna omosacha o kemunto inki gwakora? Okay. Gekora kemunto must be the mess here. enkoro yane yasareka, Ekero yasareka, gwacha goteba ekero enkoro yane yasareka natengechigwe. Ng'a bono omoro ng'ende nchi kobaita. Koratiga, O- o, yasareka torigoita gwacha monto, gwantebia. torigoita monto. Ng'a omoro kemunto nere ngochakera mo cut into pieces. Koratiga rende, Ngomoita pi. Gekora koratiga mo- narosire. bono ere, bono ore nomochando bw'abakungu, gokobatebia esite egento, omochando oino oyo ogo, naye gochia gosorofu. Bono ngokoboria iga, igo nomere abanto aba, osoro nomogaka oo nomwanchete, naye akomoita amosiririe banse. Kemunto nomong'ina ogo nomwanchete, nki na nki otete nchi gokora? Nki otete nchi gokora? Okay, ngokwana iga, tokwane ng'ora rende intwe ntobwate ningoseire naye Makumba kwagoseire. yaya. Intwe babere Makumba no. togoseire. No, it's okay. Intwe babere togoseire. Ngokoboria iga, gaki nki kiabeire ase ekenyoro eke? Inche omonyene nigo ng'ichandete korwa enkoro yane ime. Ise osoro nomogaka bw'ekanisa, omorisia bwa SDA. Lakini ebikoro bi'omwana oye mbiri kobwatia lesson. Ase ki? Kora iga, eh? Noche the same way otarenda kemonto. Inche to- tinteti ondanderi, narosire, eh? Tari koranda inde. Igo nakwanire Buna nomorandi. ekero ota ota otakwanera Ah, kemonto, igo nakwana- eh? Nki- nki- nki makumba okoraga? Tiga tore. Aye. Teba. Inki ekebe? Ah, ta- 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 tari segiera, tari segiera. Koratiga rende. Osoro. Tiga, Aya, tiga. aya, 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 aya. Tiga. Koratiga sare nyogonsigete. Tiga. Aya, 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 onyogonsigete. Mware gokora naki Aya, motiro. aya, aya, aya. Yeah? Gaki tiga ng'ende nomorembo Yeso, buna nacha. Tiga ng'ende. Tenena aga makumba Aingoji. kayogochi. Bono naye ripota yaye. No, nche. Makumba naki wantebia. Ah, amanya. Karabeke chume. Koratiga naye kurwania nomokago mbobori. Bono tote kondwania ase makumba. Okay. Eh, Nabo bono tote kondwania. Eh, bono inki na nakorwania ase ende bono ninki? Inki Bono aye takorwana? kwabere ripota bono. Oh, ta. Tenena aga. Yacha ngosa kaga. Tekonge mwatu mwangegeire. Nkobori igo. Koratiga, koratiga rende osoro. Ngobwata ande omotwe aye. Tokondaga go mwana. Ngobwata ande omotwe nki orakore? Tenena Pole, gochaka inche mang'ana- ngobwate omotwe. Narosire. Bono Ngotakire kwa motindi. Otakorora nani kwerese. Ngoteba iga. Otakong'ana nebe. Ntoke yogoteba. Nche nachire, kambara mbatakira maya. Tiga binto gocha gosarika iga mwana Tenena gocha aga gotigere. makumba, tenena aga. Mwacha kombweterana. Yani ombugo chichuma mwane. Tiga. Chichuma. Tenena aga makumba. Okay, mo mo Tenena aga. Koratika koratika. utagotiga. Ng'omoro oyo motoro. Ah ah. Moro toiyo. Osoro. Otatu kongakera mwane. Ngogwaka mpaka ngwate omotwe. Aye. Titeti go- Gesa okay nyite. Nyite nyogotagete. We. Yes. Ah, nkobori iga. Tiga tiga. Obiara twakora. Stand by. Chaka. Twakora twasaka. Ara gwase kobaise. Ara gwasa Stand by. Esara no waboire Aya. Nataka mbatike sikuru bara bagose kobokora. Inje nyigose kase nyomba tete murwana. Ton. Ngogwaka Sawa, sawa. ngogwaka mpaka ngwate omotwe. Titeti onye gokora mekono. Naye gose nomosacha Eh, mbuya ngoteba. Eh, gose nomosacha. Nche bono nagosa. Naye nomosacha oke monto. Aye nomosacha oke monto, naye nomosacha oke monto. Ah. Nche Nomonyuomete, nobwate tiga konkange. Nomonyuomete, nobwate bedroom. Mwabera nere bedroom marogoba. Naye genda mwoyo. Mwabera sitting room. Naba setiri free. Eh, nche kwanza muna nche. Nche muna nche mbandu sio. Nche bono tingi. Tenena aga. Eh? Tenena. Naba setiri free nubabere. Eh? Tinyora yani tindora magoro yomonto oke iga Ah, ah. gocha kondi batinga kemunto nyoko. Tiga gonta binto bitayo. Tiga konde Genda taro soko. menyana kemunto. Sawa tiga na nchengo tebu. Genda. Nachire. Genda menya. Nachire. Yes. Kogenda inde. Genda. Genda. Momenyamo. Na Genda. tieme kona korete bitayo bitina Soro mweto kona. marongo kubetande. Ngake. Ototo yanga komor. Mwako mutu mutu Yes. naye ngwato mutu. Yes. Yeah. Ay baba. Ndo jono ko meke bitina. Yanga tebi. Yanga tebi ga. Ayo korete bitina ga. Bono amote chuma ngite ngogenda ngake. Nte tobwate Omote semo yago chume. koboko. Mobwato ko kasi. Mobwato ko boko. Atise moki. Mboto mo to ko. Ti to to nkuna. Mwete tia Ekerecha. Mekono bosa. Twete tia Ke coraggio che Tiga abe. gokwana binto tayo. Naye twete tia setire. Tiga gokwana mekono tayo. Nakimote. Woo! Nakimote ritse. Nanje tiga ngotabia kene. Gesare. Kene. Kuba imana go. Bono onye gotake tokogenda. Genda. Nkibona orakora ni. Nande bunande iga tiga ngotebi ne kene. Tiga ngotebi kene kitana gotebi. Onye go onye tomanye titegera nando igwe. Ninganje teke muntu. Nande ni mwa titana Genda rende sana Nande. kusembe. Kware kene kyao. Nga nga muterone. Karwo. Kusembe abatebi. Shikana mikono, genda menyana Genda, aseta yongo chi. Genda menyamo. Nayo ragende. Aseta yongo. Origise ino ogendo. Aseta yongo chi. Ngokokora. Aseta yongo chi. Ngokokora. Ngwana ko umuntu ogechiri. Enche nkwana ko umuntu ogechiri. Yes. Ngokokora. Aye, angona agokora. Abantu nabakuga- Ngwana kuitaberia. Angona Yakona agokora kuitabeli. kare. Aye. Shikana na sema yago koboko. Banga. Otabire na. Tonkuna mosi oyo. Mbange ki. Banga bintu bya. Okay, gatoran. Mbange ki. Obanga anda soko chikochi. Bange bintu bwago bwati makumba. Nchitinta getibe kono yago. Bange. Anye tota kwesika buno mukungu. Banga bintu byako. Onye toteti wesika buno omosacha. Bange bintu byago genda mwa makumba. Ke muntu no muntu orabyara kwanza. Omukungu bunaye. Mubyari babere. Anye gotakete kogenda genda. Mbabere mochi kumubyari. Tinta getikomanya tombori maswali. Genda soko chikochi. Mukaba. Ogende seino. Kwanza tindi gosuka. Genda genda ogende seino. Mama, engobe mbaro. Tindigosuka. Tori gosuka. Tori gosuka. Ntogole. Ngokora ngokuita bakosoke buno mwana. Ntogole. Nyasaye ngogwakandi bakongosari. Nyasaye ngogoitani. Nyasaye ngogoitani. Osoro ngite. Torora amatuko aya yonsi tinkoremerereti ochake gosori. Mekono bosa. Yani Nande nayo. ntitingo. Bogori chianga genda. Atari mukana. Aye mogake mundu. Atari mukana. Aye mogake Atari muno rate bae to mukana. Aye mogake mundu. Tari mukana tati tubwate. Kintu kyogonte. Mosangere babere. Woo! Sangere gochiari. Bwati makumba ne mattress akubeke sitting room. Mwantogeri ng'a kemunto kemunto risase. Orwara more mosaboke mpaka.